Di puncak gunung yang tinggi, hidup seekor burung elang bernama Raja. Raja adalah elang yang kuat dan memiliki penglihatan yang tajam. Ia suka terbang tinggi dan melihat keindahan alam dari atas. Suatu hari, sebuah badai besar datang dan membuat banyak burung kecil kehilangan sarangnya. Raja melihat mereka dan memutuskan untuk membantu. Dengan sayap yang kuat, Raja membawa ranting-ranting kayu ke tempat burung-burung kecil itu dan membantu mereka membangun sarang baru. Burung-burung kecil itu sangat berterima kasih kepada Raja dan menganggapnya sebagai pahlawan. Dari hari itu, Raja tidak hanya dihormati sebagai Raja Langit, tetapi juga sebagai pelindung dan penolong bagi burung-burung lain. Dengan keberaniannya dan kekuatannya, Raja terus menjaga dan melindungi teman-temannya.